Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны аминистрцәа реилазаара афымца лашара ахәашәаразы иҟоу атарифқәа ааннажьит мшаԥымза 1, 2026 шықәсанӡа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа аилатәара, ирыдыркылеит ареспублика афинанстә документ хада абиуџьет. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы рлагалеи, аполитикатә партиа амцахара апринципқәа рыхьчареи, ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара ахы алархәреи рзы рыԥсҭазаара ианалҵ ашьҭахь, Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара ранашьоуп Арӡынба Салыбеи Зосим-иԥа. Аҳамҭа инапаҿы ирҭеит иԥа Нар Арӡынба. Иара убасгьы, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Аиба Гарик Григори-иԥа. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа еилагалеи Аџьынџьтәылатә еибашьреи ауаажәларра аполитикатә ԥсҭазаараҿ иааԥсареи, амилаҭтә сахьаҭыхратә культураҿы еилагалаз Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Џьапуа Баҭал Рушьни-иԥа. Иара убасгьы Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Гыцба Леванти Борис-иԥа. Аҳамҭа лнапаҿы илырҭеит иԥҳа. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Аԥсны афырхаҵа Тәанба Виктор Шьалуа-иԥа. Шықәсы рацәалатәи Очамчыратәи араионтә газеҭ «Ерцахә» аҟны лусуреи лааԥсареи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп Аҩӡба Хьыкәыр Шьаадаҭ-иԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭази уи ашьҭахь еилагалеи ауаажәларра аполитикатә ԥсҭазаараҿ иааԥсареи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ианашьоуп Гәаланӡиа Вахтанг Владимир-иԥа. Аҳамҭа лнапаҿы иадыркит иԥҳа. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Еныкь Григори Ражден-иԥа, Гыцба Руслан Рауф-иԥа, Аԥсны афырхаҵа Арӡынба Гарри Чык-иԥа. Ҳаҭыр зқәу иахьатәи аиԥылара иалахәу, сара сзын акраҵанакуеит зыԥсҭазаара аиҳарак зыԥсадгьыл амаҵ аура изызкыз ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа шәанашьара. Арҭ аҳамҭақәа шықәсы рацәалатәи шәџьабаа, шәдырра ҳаракы, шәыԥсадгьыл абзиабара исимволуп. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьоу рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аԥсны аҵеи лашақәа. Урҭ ргәалашәара ахаангьы ҳгәаҵаҿ иаанхоит. Шәара еиуеиԥшым азанааҭқәа шәнапы рылакуп, шәыԥсҭазаара ззышәкыз аусқәаҿы шәҿырԥшыгоуп игылараны иҟоу абиԥара рқәырзгьы. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ишәанашьоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Исҭахуп ишәыдысныҳәаларц иара убас иааиуа ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аихьӡара дуқәа ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи рзы. Ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, сара сџьатә ус, сџьабаа хәыҷ абас ҳаҭыр ақәҵаны, иӡырганы ахәшьара аҭара шәахьадгылаз азыҳәан, шәҿаԥхьа схырхәоит, дуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәо. Иахьатәи аҭагылазаашьа схы иархәаны ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иаарласны ҳазҭало 2026-тәи ашықәс ҿыц. Аныкла ҳасабала ишәзеиӷьасшьоит шәуаажәлари шәыԥсадгьыли рымаҵураҿы шәҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа хьыӡла-ԥшала рҭыԥ иқәшәҵартә еиԥш аманшәалара, аҭагылазаашьа бзиақәа, алшара дуқәа. Иҭабуп еиҭахгьы. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, иҭабуп абас ҳамҭа ду ала иҟасҵаз, аха згәарҭаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәоит аҷкәынцәа, аибашьцәа, абри даԥсоуп ҳәа азҵаарақәа ргыланы изыӡбаз. Са исцәымцхәуп ҳәа сыԥхьаӡоит, аха нас ус анакәха, сара иҭабуп ҳәа расҳәоит схырхәаны. Раԥхьаӡа иргыланы иааиуа нас ашықәсқәа, уажәшьҭа 20-тәи ашықәс уажәшьҭа инаскьаҳгоит. Иааиуа ашықәс аҟны аԥсуа жәлар, Аԥсны аҳәынҭқарра зегьы еиӷьу зегьы азеиӷьасшьоит. Ақәҿиарақәа, агәабзиара, абарақьаҭра иааҟоу зегьы абзиарақәа иҟало Анцәа иҳәаат. Сгәанала, ажәлар еидгыланы, рҳәоу еицҿакны, уск иҟарҵо рдыруа ианроулакгьы, кырӡа кырӡа имҩаԥыргар ауеит, идырԥшӡар ауеит дара рыԥсҭазаара, дара рҳәынҭқарра. Убыс ауп, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц шәызҭало, иманшәалахааит, игәырӷьа-чысны ишәԥылааит, агәабзиара аԥхьа иргылан, амал ацны, ҳҳәынҭқарра аидгылара ҟало, ажәлар еизхәыцуа, бзиа еибабо аамҭа Анцәа ирзыҟаиҵааит, шьарда аамҭа Аԥсны, ҽаанбзиала шәнеиааит. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит аилатәара. Амҽхәаԥштәаҿы иқәгылан 40 зҵаара. Аԥсны аминистрцәа реилазаара афымцалашара ахәашәаразы иҟоу атарифқәа ааннажьит мшаԥымза 1, 2026 шықәсанӡа. Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны атәылауаа Урыстәылатәи амедицинатә цхыраара роур рылшоит амедицинатә гаԥсала аҩныҵҟатәи аԥсуа тәылауаҩ шәҟәи аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәи рымазар. Уи азы атәылауаа рмедицинатә гаԥсазы аиқәшаҳаҭра ариашарақәа алагалахоит. Урыстәылатәи аган аԥсахрақәа еиқәнаршәахьеит. Ахәыҷы ииразы зныктәи ашәарақәа ирыцлоит 2026 шықәса инаркны. Ахәыҷы иираан иҭаацәа руаӡәк ма аҩыџьагьы аус руазар, 35 нызқь мааҭ рызшәахоит. Аус зымуа аҭаацәараҿы 28 нызқь мааҭ. Иара убасгьы аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәеит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҭаларазы аекскурсиатә билеҭқәа рыхә. Билеҭк ахәԥса 1000 мааҭ иаԥсоуп. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа аилатәара. Ирыдыркылеит ареспублика афинанстә документ хада, 2026 шықәсазтәи абиуџьет. Уи арбагақәа рекордхеит. Азакәан апроект инақәыршәаны ахашәала иартуеит 19 миллиарди 500 миллиони мааҭ аԥара. Ахарџьқәа 20 миллиард мааҭ инареиҳаны. Иара убасгьы адепутатцәа ирыдыркылеит ареспубликатә биуџьетгьы. Уи ахашәала 14 миллиард мааҭ еиҳахоит. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Жәлар Реизара аилатәара артуа уи ахантәаҩы Лаша Ашәба иҳәеит ашықәсазы ари аихшьаала шҵыхәтәантәиу. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа 10 рахьтә зегьы раасҭа ихадоу республикатә биуџьет ауп, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба азакәанԥҵаҩцәа рахь ихы нарханы. Была проведена большая работа, значит, в комитете по рассмотру параметров бюджета. Бюджет был представлен и разработан Министерством финансов. Определённые поправки есть. Я думаю, сегодня будет обсуждение. Ареспубликатә биуџьет 2026 шықәсазтәи адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц азы ирыдигалеит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Иара иҳәеит акомитет аҿы ари азакәан апроект акырынтә ишалацәажәоз, изыхәҭаз аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа шалахәыз, 7 сааҭк инареиҵамкәа аилатәара шымҩаԥысуаз. Акомитет аҿы азакәан ирацәаны аус адулан, иаашьҭыз алагалақәа зегьы ирыхәаԥшын, апроект нҭырҳәацааны, иҭҵааны иазгәаҭаз рацәоуп, иҳәеит Ҳалуашь. Ҳара иазаҳҳәар ҳалшоит, ари азакәан абиуџьет апроект ибзианы зегьы шәыла-ҳала ибзианы иҭҵааны иҟоуп. Агәаанагарақәа акомитетқәа ирымаз, нас, хаҭала адепутатцәа ирымаз рызегьы аихшьаалақәа абиуџьет комитет аилатәараҿы имҩаԥаҳгон. Адепутатцәа ҳахьӡала ҳара иҟаҳҵеит алагалақәа, нас атаблица ҳасабала ишьақәырӷәӷәан, иҭарагь аилатәара ҟаҵаны, ҳазегь ҳаилацәажәаны, убас ҳазааит ацифрақәа, нас аминистрцәа рфинансов анагӡаратә мчқәа рызегь ақәшаҳаҭны. Ари азакәан апроект аҿы иаарԥшуп ареспубликатәи аҳәынҭқарратәи абиуџьетқәа. Ҳахәаԥшит аныхтәи ахашәалеи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Иазҳауеит ахашәала, уи угәы иамыхәар залшом. Иара ибзоураны иӡбаху азҵаарақәа маҷхом аҳәынҭқарраҿы, иҳәеит Беслан Ҳалуашь. Иахьа ишәыдаҳкыло азакәан апроект апараметр ҳахәаԥшуазар, арҳараҿы 500 миллион адепутатцәа рыхьӡала иҟаҵан убас адҵа, 500 миллион иацҵоуп арҳараҿы абиуџьет, аҳәынҭқарратә биуџьет. Нас иааицҵаны иуҳәозар, аҳәынҭқарратә биуџьет, араионқәа рбиуџьетқәа рызегь ааилаҵаны, ҳара ҳапроект аҿы ишәыдышәкылозар, ишьақәҳарӷәӷәароуп, арҳараҿы 19 миллиарди 514 миллиони 500 49 нызқь мааҭ рыла, нас аныхраҿы 20 миллиард 544 миллион 247 нызқь мааҭ, убас, нас адефицит иарбоуп, миллиард хәыҷык, нас иахыҳәҳәо убри ацифра. Сара иазгәасҭар сҭахуп, раԥхьаӡа акәны абиуџьет аныхратә астатиа иарбоуп, ҳара аԥсуа ҳәынҭқарратә биуџьет аҿы раԥхьаӡа акәны 20 миллиард абас арҳараҿы убриуа, нас алҵшәақәа аҳарбоит, зегьы, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, зегьы еилаҳкаауеит, ҳарҭ абри аицәажәарақәа анҳамаз, ҳара адҵаны иҳауазгьы, ҳарҭ иацаҳҵазгьы абарҭ ацифрақәа, нас хәыҷык иџьбараны адҵақәа рымоуп иааиуа абиуџьет анагӡара азыҳәан, анагӡаратә мчқәа, афинансқәа рминистр, аха иахьцалакгьы ишахәҭоу еилкааны, убарҭ адҵа, ари адҵақәа ирыдаҳҵо хрыдыркылаз сара иҭабуп ҳәа ахысҳәаар сҭахуп. Афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз иажәахә аҿы хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит абиуџьет ашьақәгылашьа, иҳәеит апроект ибзиан аус шадулаз. 2026 шықәсазы аҳәынҭқарратәи ареспубликатә биуџьет рбагақәа дырзааҭгыло афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз иҳәеит, 2026 шықәса рзы ишазгәаҭоу ареспубликатә ахатәы хашәалахәы аизырҳара. 2026 шықәса азтәи аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалахәы наӡоит 19 миллиарди 514 миллион мааҭ рҟынӡа. Ари уантә ахатә хашәалахәы иаркуеит 14 миллион, 14 миллиарди 10 миллион мааҭ рҟынӡа. 2025 шықәсазтәи ишьақәырӷәӷәо арбагақәа ирыҿурԥшуазар, 2026 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ахатә хашәалахәы ҳаракхоит миллиард 380 миллион мааҭ рыла. Аҳәынҭқарратә биуџьет аныхқәа 20 миллиарди 544 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡахоит. Ареспубликатә биуџьет ихадоу арбагақәа ртәы уҳәозар, 2026 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахашәалахәы 14 миллиарди 805 миллион мааҭ рҟынӡа азгәаҭоуп. Урҭ рахьтә ареспубликатә биуџьет ахатәы хашәалахәы наӡоит 10 миллиардки 301 миллион мааҭ рҟынӡа. Саид Гәыбаз дазааҭгылеит иара убас абиуџьет ахарџьқәа рҿы ишазгәаҭоу егьырҭ ашықәсқәа рҿы еиԥш, ибиуџьеттәыми ибиуџьеттәиу аиҿкаарақәа рзы ибиуџьет-бжьаратәиу атрансфер. Ҳазҭоу ашықәс ишьақәырӷәӷәо арбагақәа ирыҿурԥшуазар, 2026 шықәсазы иазгәаҭоуп ареспубликатә ахатәы хашәалахәы аизҳара 144 миллион мааҭ рҟынӡа. Насгьы ареспубликатә биуџьет ахашәалахәы иазгәаҭоуп, ишаҳдыруа еиԥш, хәыда-ԥсадатәи ацхыраара Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵо, уахь иаҵанакуеит 5 миллиардки бжаки рҟынӡа аԥара азоужьра. Урҭ рҟынтә, урҭ ԥшоит ҩ-хырхарҭак рыла. Раԥхьатәи ахырхарҭа уи Урыстәылатәи Афедерациа афинанстә цхыраара асоциал-економика арҿиаразы уа иазгәаҭоуп 4 миллиардки 2 миллион мааҭ рҟынӡа. Урыстәылатәи Афедерациа афинанстә цхыраара абиуџьет аинвестициақәа рынагӡаразы миллиардки 255 миллион мааҭ рҟынӡа. Ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа 2026 шықәсазы ишьақәырӷәӷәоуп 15 миллиарди 836 миллион мааҭ рҟынӡа. Адепутатцәа ирызцәырҵит азҵаара абиуџьет ахьынӡанагӡахо, Урыстәылантәи иаарышьҭуа аԥарақәа ахьышьҭхо, зегьы аконтроль шрыҭахо, иҳәан иара убасгьы акомитет ахаҭарнакцәа злахәу акомиссиа шаԥҵахо, урҭ зегьы рнапы ишыӡгахо. Ақыҭанхамҩа аҿиара иазоужьу аԥара иазааҭгыло адепутатцәа ирҳәеит иахьа ҳқыҭақәа ирзыҟаҵо азҿлымҳара шыхадоу, аха урҭ ирзоужьхо аԥара ахылаԥшра шаҭаху азы агәаҭарақәа рымҩаԥгара шалыршахо атәы. Иҟоу апрограмма даара ибзиоуп, аԥхьаҟа уи ахырхарҭа ырҭбаатәуп ҳәа азгәарҭон. Иахьа 500 миллион аԥара сынтәатәи ашықәсазы ақыҭа иазырышьҭуа анагӡашьа шыҟало, апрограмма иҳамоу, аус шауа, ҵыԥх нас 150 миллион ыҟан, уи имаҷын, хымԥада, сынтәа иацлеит, аха убри апрограмма ала абри аус ауазар, уажәы 500 миллион, аиаша азыҳәан, иҟоуп уа агхақәа, ириашатәқәоу ыҟоуп, алҵшәа еиӷьны иҟаларц азыҳәан, ахылаԥшрагьы аҭахуп. Зынӡак еилкааныҵәҟьа иҳаздырӡом иахьа уажәы ишыҟало, аха иара иахьазоужьу ахаҭа бзиоуп. Уи, нас, алҵшәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Акызаҵәык сыззааирц исҭаху, адепутатцәа, ҩышықәса абар иҵит азакәан ҳадаҳкылеижьҭеи, ақыҭанхамҩа азакәан, аус зымуц азакәан. Аԥара ас иаҳзоужьуазар, иаҳзааҵозар, ақыҭанхамҩа иазхьаԥшроуп, апрограмма уажә иҟоу акәымкәа, апрограмма аҩны, убри азакәан аус ауртә еиԥш, убри аҩыза адҵагьы раҳҭатәхоит. 300 миллион абри аиҭаҳарагьы абри апрограмма ҵыԥх иҟаз, уахь 300 миллион, егьи 140 миллион атехника, нас атракторқәа иаархәоит ҳәа иааргоит. Уа иҟоуп атехника, 30 миллион аҟынӡа иаԥсоу атехника, абри аиҭаҳарақәа зҭахқәоу иаҟаӡам, абрахь адгьылқәа иҭацәу, ихеиҭоуҳаша иахысны иаауп, амаӷра, аҵлақәа зҳаит, убри зегь иқәгаратәы, убри азы атехника ааҳгар ҳҭахуп. Атехника ааргоит, уи иахылаԥшуеит атехника. АМТС-қәа рышҟа абри урахь иҳашьҭыр, уҩыза атехника зыхә цәгьоу, егьи даара ахә цәгьоуп, уи ахәҭашьагьы удыруазароуп, уигьы уазныҟәароуп. Сынтәа, нас, ақыҭа иашықәсқәа атәыла ахада ус изишьҭит. Уи бзиоуп, сынтәа 500-гьы миллион иазкуп ақыҭа ацхыраара азыҳәаны, уаҳа сҭахым ҳәа сгәы иаанагоит. Адепутатцәа акыраамҭа реилацәажәара ашьҭахь, 2026-тәи ашықәсазы ареспубликатә биуџьет еицҿакны аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшит ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аусбарҭа абиуџьет смета, иагьышьақәдырӷәӷәеит. Уи ашьҭахь ииасын акадртә зҵаарақәа рахь. Нарҭ Ламиа Гагра араион аӡбарҭа аӡбаҩыс иалхразы ихьӡ ҳәан, иара убасгьы Аҟәа ақалақь аӡбарҭа аӡбаҩыс лкандидатурақәа ргылан Аида Барцыцԥҳа. Аԥсны Ахада Жәлар Реизараҿы ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит, аӡбаҩцәас ралхразы зыхьӡ ҳәоу аԥышәа ҳарак шрымоу, рус шырдыруа атәы. Адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭара ашьҭахь Нарҭ Ламиеи Аида Барцыцԥҳаи еицҿакны аӡбаҩцәас иалхын. Азакәан актқәа рыхәҭак аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит Дауҭ Хәытаба. Иара иҳәеит уи ауаажәларратә палата аусура ишазырхоз, зҽазыԥсахуа ахәҭақәа шыҟало. Ари апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылахьан, уажәы аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы адкыларазы азакәанԥҵаҩцәа ирыдгалан. От некоторых норм мы отказались, да, от некоторых норм, поправки введены после первого чтения, получается. Новые поправки касаются, прежде всего, мы оставляем принцип формирования главой государства первых 13 членов Общественной палаты таким же, каким он был, каким он является на сегодняшний день. Изначально у Дмитрия Александровича была другая идея, но мы решили от неё отказаться и именно эту норму оставить такой, какая она была. Помимо этого, увеличивается возрастной ценз, да, для членов Общественной палаты до 30 лет. Организации именно политического толка, это политические объединения или политические партии, теперь уже не смогут предлагать своих членов для того, чтобы они, соответственно, становились членами Общественной палаты. Это вот что касается поправок. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Шықәсык иалагӡан Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара аихшьаала азуа Лаша Ашәба иҳәеит, ашықәс шымариамыз, аха егьа ус акәзаргьы адепутатцәа русура аанкыломызт, ирыдыркылаз аус здырулаз азакәан апроектқәа маҷым, аԥхьаҟагьы еиҳа аусура ҳзыԥшуп, иҳәеит Лаша Ашәба. 25-й год был непростым. Мы вошли в год, в период политического кризиса, провели президентские выборы успешно. Ну, в данный момент ситуация стабилизировалась, и, значит, работа продолжается в рабочем ключе. Хотел бы поблагодарить всех коллег за проделанную работу на протяжении года и, конечно же, поздравить коллег. Также от имени коллег хотел бы обратиться к нашим согражданам. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, адепутатцәа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Сынтәатәи ашықәс азы аҵыхәтәантәи аилатәара хыркәшан агимн арҳәара ала. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Илеиз ақәабаа асабаа иахҟьаны ареспубликатә мҩаду хадаҟны аныҟәара уадаҩхеит. Амҩадуқәа ирықәҵааит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьынарныҟәцаҩцәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит амҩақәа рҿы агәҽанызаара аадырԥшларц, рмашьынақәа рҭагылазаашьа гәарҭарц. Амшцәгьа иахҟьаны адәыӷба Диоскуриа ареисқәа аԥыхуп, апассаџьырцәа зегьы амашьынақәа рыла иргеит ҳәа анацҳауеит Аԥсны еихамҩа. Адәыӷба рныҟәара еиҭа хацыркхоит афымцамч ҭышәынтәалан ианыҟалалак ашьҭахь ҳәа анацҳауеит аусбарҭа. Риҵатәи амилаҭтә парк аҭаараз иаркуп, асы ӷәӷәаны илеиуеит. Риҵа аԥшырҭа ҭыԥаҿ ишьҭоу асы 100 сантиметрак инаӡоит. Ашәарҭара ыҟоуп, асыԥса леир ауеит ҳәа. Апарламент уаанӡатәи адепутат Адгәыр Ҳаразиа ауаҩшьреи ауаҩшьра аҽазышәареи рзы иреиҳаӡоу аӡбарҭа аилатәара мап ацәикит. Ҳазҭоу ашықәсазы иаанкылаз Ҳаразиа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭаҿы дҭакуп. Апроцесс иҽахьалаимырхәуа игәамбзиара иадҳәалаӡам. Иара аӡбарҭахь иааишьҭыз ацҳамҭа инақәыршәаны ашьауӷа процессуалтә закәанԥҵара инаҭо азин ихы иархәаны аилатәарахь дмааӡеит. Иааиуа аилатәарақәа рахь днеирцгьы игәы иҭаӡам, аҵыхәтәантәи ажәа ҟалаанӡа. Уи алагьы аилатәара ииагоуп ажьырныҳәамза арыцхә 22-ахь, асааҭ 12 рзы. Росгосцирк Нестор Лакоба иҭоурых мемориалтә музеи 14 миллион 200 нызқь мааҭ анаҭеит. Арҭ аԥарақәа рашәарамза 14 инаркны цәыббрамза 21 рҟынӡа Шәачатәи ацирк Аԥсны агастрольқәа раан абилеҭқәа рыҭира иаҭнархит. Ԥхынҷкәынмза 31 инаркны ажьырныҳәамза 9-нӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра русура рӷәӷәахоит. Амилициа ахыдҵас ирзықәгылоуп ауаа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы ахылаԥшра рыҭара. Абри атәы аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аиаша, ԥхынҷкәынмза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәабаа асабаа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит, ҽынла 5 градуск иԥхарроуп, уахынла -2, 3. Амшынӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.